Dongeni, ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga magkaipaisawal kintukso, ninaikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, yung ginon Diyos at yuki ka, nuwan ka kating sablang babay, wanya pa naman yung bunga ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kami king makasalanan, ngayon ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Sasalpan tayo ko king Diyos, ipang may payan tutu. Nilang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristo anak ng bugtong nga ginuta mo. Pinaglihim mo pa yaning banal Espiritu. Bibay siya ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mi pa ako kung krus mete at mi kutkut, tinipaya ka rin mete, ingkatungal do sinubiyang mebie. Pepita siya ban mo, makalukloko naning Diyos, ipangmaypayang tuto. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kung ka rin mabiyang po ka rin memate. Sasalpan tayo kung banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak din Santos, ipangatawad ka rin kasalanan, king pangasubirang merimete at imbiyang nalangga. Amen. Ikpang alangangga, daraon ko kaya ka, ni katawan at daya, ni kaladuat ka Diyos, ni kaya kang tutong kaluburan anak, Yesu Kristong ginumi at talapangapos. Para ka rin kapaglarinan din kasalanan mi, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakalwan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at king mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, ating mabilog ayato. Ikpang alangangga, darag ko kaya ka, di katawan at daya, ikaladuat ka Diyos, aning kaya kang tutong kaluburan anak, Yesu Kristong ginumi at talapangapos.
para ka rin kapaglarinan, din kasalanan mi, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakalwan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Ikpang alangangga, daraon ko kaya ka, ding katawan at daya, in kaladuat ka Diyos, aning kaya kang tutong kaluguran anak, Hesu Kristong ginumi at talapangabos. Para ka rin kapaglarinan, din kasalanan mi, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Ikpangalangangga, daraon ko kaya ka, ding katawan at daya, in kaladuat ka Diyos, aning kaya kang tutong kaluguran na anak, Hesu Kristong ginumi at talapangabos. Para ka rin kapaglarinan, din kasalanan mi, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog gayato. Ikpang alangangga, daraon ko kaya ka, ding katawan at daya, in kaladuat ka Diyos, aning kaya kang tutong kaluguran na anak, Hesu Kristong ginumi at talapangabos. Para ka rin kapaglarinan, din kasalanan mi, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Alang-alang king malungkot ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami, at ning mabilog ayato. Banal na Diyos, banal na mayupaya, banal alang kamatayan, pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Banal na Diyos, banal na mayupaya, banal alang kamatayan, pakaluluan mo kami ing mabilog ayato. Banal na Diyos, banal na mayupaya, banal alang kamatayan, pakaluluan mo kami ing mabilog ayato. Amen. Ing Santo Rosario. Sasalpan tayo, King Diyos, ipang mayupayang tuto,
nilalang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong ginuta mo. Pinaging yung paya ng banal na Espiritu, mibay siya kan Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mikutkot, tinipaya haring mete, king katlong aldo sinubliang mebie, pepeta siya banwa, makaluklok, wananin Diyos, ipang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum, karing mabie, ampo karing mga mate. Sasalpan tayo kung banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pamagtawad na rin kasalanan, king pangasubrang biyading mete, at king biye alanangga. Amen. Ipami at ikabanwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kariyan mo, may pamintuan ni Lumuki at isulip ang tibanwa. Hingka ka nami king aldoldo, biya mo king aldo ngeni, ampo yung patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay paisawal kin tukso, ninay kabos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, humanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalay mo kami makasalanan, ngayon yan po aking oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, humanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalay mo kami king makasalanan, ngayon yan po aking oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalay mo kami king makasalanan, ngayon yan po aking oras ni kamatayan mi. Amen. Ligay king ikpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Ate mo yung sadyarang ligaya, manibat king kapilan man, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Yung misteryo ng tula, yung mumunang misteryo ng tula, yung pamikatawan ng tao, ng anak ng Diyos. Ipami at yung kabanuan, isang banyay lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, may pamintuan ni Lumo, kaya tisulip ang tibanwa. Hingka ka nami king aldoldo, biya mo kaya kami king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawal kin tukso, nunay kabos mo kami, kin sablang marok. Amen. Papo Maria, may tinukat yung grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may tinukat yung grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinukat yung grasya, yung ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalayan mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ikpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Isis ko, patawaran mo kami king kehang kasalanan, iligtas mo kami king apining impyerno, at dadala mo sa apuban wadi hanggang kaladwa, lalong-lalo ret ang nangalain king kehang pakalulu.
Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mo kami. Ikadwang misteryo ning tula, impamandalo ning Mona Virgen Maria, impinsanang Santa Isabel. Ipamit yung kabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mi pamintuan niya yung lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Inka kanan miking aldo, ibiya making aldo ngini, ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pa matawad mi ka ring mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa isawag kintukso, nunay kabus mo kami kinsa blang marok, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, at nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlam kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlam kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, ipanlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos, at tsukya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman, yung bungat yan mong Yesus. Ligaya Santa Maria ng Dunin Diyos, panlayan kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi, amin. Ati mo sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king ngalanangga, amen. O Isis ko, patawaran mo kami, king kiyang kasalanan. Iligtas mo kami, king apiling impyerno, at idalamaw sa akuban at hanggang kaladwa, lalong-lalo rin ang mga laing king kiyang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, Virgen de los Remedios. ipanalangin mo kami. Ikatlong misteryo ng tula, yung pangabait ng Ninyo Jesus king lalabangan. Ipami at yung kamanwa, isang banyilag yung mo. Datang kaya kami kariyan mo, may pamintuan nilog mo, kaya tisulit ang tibanwa. Hingka ka nami king aldoldo, biya mo kaya kami king aldongeni. Ang puang ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Ang timpa matawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal kintukso, nun ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, may puno aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman yung bunga na yung atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman yung bunga na yung atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman yung bunga na yung atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman yung bunga na yung atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panaman yung bunga na yung atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko.
Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jadang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Isis ko, patawaran mo king kiyakang kasalanan. Ligtas mo kami king apining impyerno. At idala mo sa puban mo di hanggang kaladwa. Lalo na netang talagang mangailangan king kiyakang pakalulo. Ikapat na misteryo ning tula. Impangadaw ning ninyo Jesus kin templo. Ipamit yung kabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan yung lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ika kanan mi king aldoldo, ibiyeme king aldo ngeni. Ang po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Ang timpa matawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa isawal kin tukso, no na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, manya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanlayan mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babay, at manya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanlayan mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, manya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanlayan mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanlayan mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, wanya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanlayan mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, wanya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, wanya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, wanya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, wanya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karin sablang babayin, wanya pa naman, imbungad siyan mong Yesus. Ligaya, Santa Maria, Ino ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon iting oras ng kamatayan mi. Amen. Timoy sa jarang ligaya. Ligaya king ipa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa dyanang ligaya, manibat king kamumulan, ngayon kapilan man, hanggaman king alananga. Amen. O Isis ko, patawaran mo kami, king kiyakang kasalanan, iligtas mo kami, king apining impyerno, at itala mo sa puban, wadi hanggang kaladwa, larong lana retang talmahin lang, kiyakang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami, Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. yung kalimang misteryo ng tula, yung pangaakit ng ninyo Jesus kin templo, ikpamit yung kabanuan, isang banyay lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, ipamintuan ilog mo, kaya tisulit ang tiban mo. Inka ka nami king Aldoldo, biya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampo ang ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal kin tukso, na ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, met mo aking grasya, hindi ng Diyos at kaya ka,
Nuan ka karing sablang babae, manya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, manya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ingin ng Diyos at yuki ka. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ligay king Anak, ligay king Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligaya, manibat king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. O Isis ko, patawaran mo kami king kihang kasalanan. Iligtas mo kami king apining impyerno. Idala mo sa pubanwad hanggang kaladwa, lalo naretang talagang mangailangan king kihang pakalulu. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami, Virgen de los Remedios. ipanalangin mo kami. Bapuri na Indong makalulu, piyampong yumo, manggatalangin mi. Bapuri na ikangausan mi, ikang pepalakwan anak ng Eva, ikang pangis na waming malalam, dalalong kiyang manggatatangis. Keniking karin aning luwa, nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami, karimata ang mapamangalulo. Ang pono mapupos na ipanlakom, itisulip. Ipakit me kaya kami Jesus, imbunga mong masampat, ngatsan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Maria Virgen na mayungo. Ing litanya ng Virgen Maria. Ginoo pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakapagkiramdaman mo kami. Kristo, pakapagramdaman mo kami. Diyos, ipabanwa. Pakaluluan mo kami. Diyos, anak kami nyaklong kinyato. Pakaluluan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad, ameto nga Diyos. Pakaluluan mo kami. Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Hinduning Diyos. Ipanalangin mo kami. Santang Virgen ng Virgenes. Ipanalangin mo kami. Hindu ng Kristo. Ipanalangin mo kami. Hinduning Santa Iglesia. Ipanalangin mo kami. Hinduning Divina Gracia. Ipanalangin mo kami. Hindu nga lang kasalat-salat. Ipanalangin mo kami. Hindung kalinis-linisan. Ipanalangin mo kami. Hindu nga lang kaumanan. Ipanalangin mo kami. Hindu nga lang malit king matulit. Ipanalangin mo kami. Hindu nga lang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Hindung kairog-irog. Ipanalangin mo kami. Hindung makapagmulala. Ipanalangin mo kami. Hinduning masampat ta usok. Ipanalangin mo kami. Hinduning miglalang. Ipanalangin mo kami. Hinduning miyangabos. Ipanalangin mo kami. Birhen na kapantas-pantasan. Ipanalangin mo kami. Birhen na sukat igala. Ipanalangin mo kami. Birhen na sukat ibantog. Ipanalangin mo kami. Birhen na mayupaya. Ipanalangin mo kami. Birhen na mapamakalulu. Ipanalangin mo kami. Birhen na matibe lugting mayap. Ipanalangin mo kami. Salamin ning
katuliran. Ipanalangin mo kami. Lukaning kabyasnan. Ipanalangin mo kami. Panibataning tulami. Ipanalangin mo kami. Lulananing kabanalan. Ipanalangin mo kami. Lulana na sukat irangal. Ipanalangin mo kami. Lulana lang makamal ning devotion. Ipanalangin mo kami. Rosang epay si Paulago. Ipanalangin mo kami. Tori ng David. Ipanalangin mo kami. Tori ng Marfil. Ipanalangin mo kami. Bale aginto. Ipanalangin mo kami. Kabanting tipan. Ipanalangin mo kami. Paskul ning banwa. Ipanalangin mo kami. Tananing munag. Ipanalangin mo kami. Kamasmasting salunan. Ipanalangin mo kami. Pagsakdalan daring makasalanan. Ipanalangin mo kami. Pamatula ka ring malungkot. Ipanalangin mo kami. Panampun ka ring Kristiyano. Ipanalangin mo kami. Renading Angeles. Ipanalangin mo kami. Renading Patriarkas. Ipanalangin mo kami. Renading Propetas. Ipanalangin mo kami. Renading Apostoles. Ipanalangin mo kami. Renading Martires. Ipanalangin mo kami. Renading Confesores. Ipanalangin mo kami. Renading Virgenes. Ipanalangin mo kami. Renading Sablang Santos. Ipanalangin mo kami. Rena eme ngasnaking kasalanan amano. Ipanalangin mo kami. Rena eme yuli banwa kaladwa at katawan. Ipanalangin mo kami. Renaning Santissimo Rosario. Ipanalangin mo kami. Renaning Pamilya. Ipanalangin mo kami. Renaning Karatunan. Ipanalangin mo Renaning kami. Meto Ketawan. Ipanalangin mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakot ng kasalanan ng yato. Pakiramdaman mo kami. Patawaran mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakot ng kasalanan ng yato. Pakiramdaman mo kami. Kordero ng Diyos, amilalakot ng kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patnimbog mo anak, kimbiena, matayan, at pangasubilang mebye. Pagyabutan mo kaya kami, ingagdasing biela nangga. Tapta mo sa pulo ng pamigaga na kami, karing misteryo ng kabanal-banalan, Rosario, ng Birhen Maria. Apikirasa min dapdan, ing kalanamda, at layo ming akamtan, ing pangakura. Ing wala na naman Yesu Kristo ang ginumi, yanasa. Sige, ingangir. Bakasyon. Ing anghel ng Ginoo, pepabalwani ang Birhen Maria. At kinaglialalam ng Espiritu Santo. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang Ginong Diyos at Tsukeko. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan, miyamin. Talakad ta po para king orasyon. Talakad tangan po para king orasyon. Orasyon. Ing anghel ng Ginoo, pepabalwani ang Birhen Maria. At kinaglialalang ng Espiritu Santo. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang Ginong Diyos at Tsukeko. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan, miyamin. Ani ko wali pa ng Ginoo. Malyari kabud ka na ako, anti agkas mo nga mano. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang Ginong Diyos at Tsukeko. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan, miyamin. Ating malakaladbang persona, may katawan niyang tao. At may kisawpya kaya katamo. Bapo Maria, may puno kaking grasya, ang Ginong Diyos at Tsukeko. Nuan ka karing sablang babae, nuan niya panamanay, bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalain mo kiyang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan, miyamin. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran labang na ng pangako ng Heso Kristong ginuta mo. Manalangin tamo. Tapukan na mo sa apong grasya, ginuming Diyos, king kaladwami, at ang paking pamalita ng akilalaming pamikatawa ng taong Yesu Kristong anak mo. Uli na po yung lasan at kamatayang king krus, apikabutan mineman sa apong ligaya ng pangasubli ng bebye, alang-alang sa po king ginuming Yesu Kristo. Yanasa. Ligay king ikpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo'y sadyadang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen.
Ligay king Pa, ligay king Anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo sadyadang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ligay king Pa, ligay king Anak, ligay king Espiritu Santo. Ante mo sadyadang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Yanasa. Virgen de los Remedios. Indung alam mo sing kiken kedaralon banadwan mo king Diyos keken kailangan Ave Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miyam bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan Ave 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 Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Induming malingap, ibiyem mo'y sawok mo, karing misalunan, layong pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Siklod tamo po. King unin yung tandaan ng Banal na Cruz. Karing masama kaya kami, ikabos mo kami ginuning Diyos. Dapat ning kapanisyan. Ipaning pakalulu, kawangis ning bulag sa kaanak, mibabalik ko kaya ka at nga akong mga man. Mi kasala ko, laban kaya ka. At ena ko mo naman, karapat dapat mayawos anak mo. Kristo Jesus, talapangapos ning metuyato, manalangin ko kambiyaning sisising tulisan, ano kanino mepe ang ako ing paraiso. Gino, ganakan mo ko, hingkayarian mo. Banala Espiritu, sibol nung lugod, kaklis ko kaya ka kambiyaning kapanaligan. Batalisayan meing puso ko, outsaupan mo ko, lumakad ang timong anak ning sala. Panalangin ting Aldo, lusok kakatas-katasan na Birhen Maria, induning kapaldanan, sibol ay emit at tiyat, ilug amaragul, apani matanan ning pakalulo ning Diyos, gagalangan da ka ring anghel at pupugayan da ring banal, king malmong arapan at king maragulak kagalangan, magsakabiyay nga lang pasalamat amila lang, adwa na kaya ka king pakaluluan me ining mamin takasi kaya ka, bakang mungkas alugod, kalinis-linisan ay induding palpikasala, tulara ding malungkot, mapanyab king ganang kaministilan, papasyag kong talasuyo mo ko, ingatan mo ko ang punan, ban asiyuan da ka, at apagyabutan ko, ingadwan ko kaniting nobena. Nung makatula king anak mong Jesus,
layon makarangal at makaligaya kaya ka. Amen. Kapitong Aldo, kalugod-lugod na Birhen Maria, pitmo king Aldo hanggang grasya, dangalan ding patyarko, masaplalang lalo karela. Pupurianda ka at pasalamatan, pauli ning lubos mong kapamintuan, king kautusan ning emperador. Miras ka karin ning balen, king maragula kalukan, bait ming ari ning alanganggo. Bugtong ang anak ning Diyos at anak mo eman, king metong ang may paimburisan, alukip anuya ka rin, ing matipot alalabangan. Ibat keti, kitmamo lang tula, ing yatot banwo. Diwa at saya ding hangiles ng tao. Pauli ning yapaisip at ulang kimtan na, ning kalinisindisan mong kaladwa, kaniting mapalad a oras. Adwan kupuki ka, lusok arena. Pagkalaman mo kung dit mo man, king kapamintuan mo. Pamamasing ibat, king sulat ng San Pablo, king kapulungan, karin Galacia. Dapot inyang miras na inyutod yung panahon, ing Diyos tinubod ni ing anak na. Mibay siya king metong nga babae, mibay siya king sakop ning batas. Paana lang atbusan ding sasakupan ning batas, at ba nakatamong papalyarian mayampun. Mayampun ang tinganak ning Diyos, bilang katibayan, king ikayo anak na kayo, in Diyos, tinubod niya yung Espiritu, ning anak na karing puso tamo, ing Espiritong mamaus kayo, aba, nga nawari, tatang, iti makapalyari, king ikayo anak na kayo, kaya na kayo pinalipan pa. At nunging Diyos, gawa na kayong anak na, ibiyan na naman kaya kayo, insablang mga intulit galing anak na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ipami at yung kabanwa, misang banyay lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king Aldoldo, biya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampang ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya kami paisawal kin tukso, ninay kabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi puno kating grasya, ing Ginoong Diyos at yuki ako. Nuwan ka karing sablang babae, manya pa naman bunga na ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalayan mo kayang makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ang punting anak, ang punting banal ay Espiritu. Anti mo yung sadyadang ligaya, ba't king kamumlan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipami at yung kabanwa, misang banyay lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, mi pamintuan ilog mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal kin tukso, nunay kabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi puno kating grasya, ing Ginoong Diyos at yuki ako. Nuwan ka karing sablang babay, manya pa naman bunga na ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalayan mo kaming makasalanan, ngayon yan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ang punting anak, ang punting banal ay Espiritu. Anting sadyadang ligaya, beting kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipami at yubanwa, misang banyay lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, mi pamintuan ilog mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo lang kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya kami paisawal kin tukso, nunay kabos mo kami king marok. Bapo Maria, mi puno kating grasya, ing Ginoo at yuki ako. Nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman bunga ni ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalayan mo kaming makasalanan, ngayon yan po yung oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ang punting anak, ang punting banal ay Espiritu. Anti mo yung sadyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipami at yubanwa, misang banyang lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king Aldoldo, biya mo kaya kami king Aldo ngeni.
ngeni. Ampong ipatawad mo la kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mag kami pa isawal kintukso. Nunay kabus mo kami king marok. Bapo Maria, ipno ka king grasya, yung ginuwa tsuke ko, nuwan ka karong sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan. Ngayon yan po king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king ipa, ang ponting anak, ang ponting banal na espiritu. Ante mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipamya tsubanwa, isamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, ipamintuan yung loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka na king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mo la kaya kami ring salami kaya ka. Ante yung pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga ay mo kami ipaisawal kintukso, nunay kabus mo kami king marok. Bapo Maria, ipno ka king grasya, yung ginuwa tsuke ko, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalaan mo kaming makasalanan. Ngayon yan po king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king ipa, ang ponting anak, ang ponting banal na espiritu. Ante mo yung sadyadang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipamya tsubanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, ipamintuan yung loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Ante yung pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga ay mo kami ipaisawal kintukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Bapo Maria, ipno ka king grasya, yung ginuwa tsuke ko, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan. Ngayon yan po king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king ipa, ang ponting anak, ang ponting banal na espiritu. Ante mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipamya tsubanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, ipamintuan yung loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mo la kaya kami ring salami kaya ka. Ante yung pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga ay mo kami ipaisawal kintukso, nunay kabus mo kami king marok. Papo Maria, ipno ka king grasya, yung ginuwa tsuke ko, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan. Ngayon yan po king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king ipa, ang ponting anak, ang ponting banal na espiritu. Ante mo yung sadyadang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipamya tsubanwa, isamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, ipamintuan yung loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king aldoldo, biya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mo lari kaya kami ring salami kaya ka. Ante yung pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga ay mo kami paisawal kintukso, nunay kabus mo kami king marok. Bapo Maria, ipno ka king grasya, yung ginuwa tsuke ko, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan. Ngayon yan po king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king ipa, ang ponting anak, ang ponting banal na espiritu. Ante mo yung sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Ipamya tsukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami kariyan mo, ipamintuan yung loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Inka ka nami king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mo la kaya kami ring salami kaya ka. Ante yung pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga ay mo kami ipaisawal kintukso, nunay kabus mo kami king marok. Bapo Maria, ipno ka king grasya, yung ginuwa tsuke ko, nuwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ingat yan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kaming makasalanan. Ngayon yan po king oras ng kamatayan mi amen. Ligay king ipa, ang ponting anak, ang ponting banal na espiritu. Ante mo yung sadyarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at manggaman king alananga. Amen. Panalangin ako, kawakasan timbalang aldoning nobena. O Indong Birhen Maria, Reyna ng Banwat Yato, Induning Diyos, pagparalampo ko, tundupos sa kapakumbaban, amit mong kagalangan. Pagyabutan mo sana, king pakamanan mong anak, king grasyang adwan bukeka. Impagkalaman mo lang mabiya kasalpantayanan, ding ebe ninyagan. Isaplalamit isilad, imbanal ang kapulungan, patibayan mo lalob ding Kristiyano,
Pamiagat pami kametong ding manungkulan bininyagan. Pakayapan mo la ring salunan, patapangan mo la loob ding mangingalo, sampat at damla king panawon. Palakwan mo ing salot, palabungan ing kayatinan ay kasulong ning kabanalan. Pami sama king kasalanan, kapag sadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong sawot at maulagang bendisyon, kitang makatakot a oras, ning matalik ka pa magsulit. Banting mayubong pamanampun mo iba't banwa, ano ka mag-ari? Akaptan miya, paulin ning pamamintakasi mo, ing mal mong anak. Pakagumnig pa, ampuan ni Banala Espiritu, hangga king alangangga. Amen. Kagalayan king duning kapaldanan, ikang kekeng patulunan o batwin king kabanalan. O induning kapaldaman, ing nanuman kasakitan. Hintaong mikasala, hinawal ng kasirana, at bangketa mayat po siya, ing Diyos dapat na mo, kaya ka pubirhen anuan, karinya kusang miniral. O induning kapaldaman, ing nanumang kasakitan. Pia pabalo ng Gabriel karin Huda, umiyakapin baming panwanan tambing, ing kabuktot ng Isabel. Ita pawa mong tiparan, Mariang kabanal-banalan. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, kitang bilin meminto ka. Aral mo kaya kami ita, king baking tumulad kaya ka. Maragul a kasakitan, himtan mo kitang lakaran. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Lugma ka rin piramdam mo, busal ding mabanding tao. Dit man alang pakalulu, kareta ning manigapu. Inyaking walning balayan, karin ako miglayunan. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Kitang templo may dinawon, king Diyos ing kiyakang pungul. Piramdam mo at pigmalun, itang ula ng Simeon. Dapot in Diyos, lubnangan ing lumo, may tula naman. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Maragul alungkot, sakit, inyang kabudyame waglit, ing anak kakiyakang beyit. Penintinyay kong Josep, kintemploye atuklasan, tuturo kitang katutuan. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Himasdan daing doktrina, ning verbo ipanaral na, impanon king lasa na, dimdam mong makalapit na, itang kiyakang karaingan, pawangang kapakumbaban. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Binintangandang askena, Jesus ing pangatao na, pinluran at bitbat depo, pawan ng pibata ito, iminulat ka katayaman ing korderong mamu asar. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Pepasilad dat pigisan, imbagsik da at sengilan, diat ang tutong tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, puryantayat parangalan ing menat pus kasalanan. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ipabatbat na kaya, tikpande itang lupa na, kitang basa na pupura, at sakare pitunganan, koronang suksuk ketinan. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Kukulyorang ulit-ulit at adon dadetang sugib, nga raalang pangat bildis. Si Jesus mateyang pilit, inginu kanita naman, ebubulat katayaman. O induning kapaldaman, king nanumang kasakitan. Impastul pa nga bihag na, ingubehas misal bagla, pibata ng sakit lasa, ulining kaya katang sala, itang kayang kasakitan, sukat tang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala tami ang abos, lubasyat sugatan, lubos biryanang mipako king kurus, ulining sintan at lugod. E pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, isakit na ampon lasa, migwagwe ang alangangga, i Jesus ing kaladwana, tangisan tamot sisyan, hindi patang kasalanan.
O induning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang me, kaya patilip yang tiwase, kaya kapu birhen na sugi, intula mo alang anti, insala at kaligayan, gino kaya kapong tengalan. O induning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap nat miyos tu, ingapat na pulong aldo, pepatas neping tutuban mo ay Heso Kristo, ikit dahiti tengalan ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang rena kiting yatu at kimbanwang emperyo, ing luklukan mong trono, matilo yang emunano, mabilog akabinagan, ikang kayang patulunan. O induning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kaya kang patulunan, o batwin king kabanalan. O induning kapaldaman king nanumang kasakitan. Kanwanan ampon kalinilsanisan ay Hindu Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, ay kilalarangan sana ginutuyang insaw mo, hanggang magkasusi, kimpaman sagnong Delos Remedios. Ipanalangin mo kami, bireen na makanono karing salunan. Panalangin. Aduni po kaya Kaya ka, ka, O Diyos, aginumi, king ipagkalam mo karing talasuyo mo, bami nga kamtaning makaparating kabanalan, king kaladwa ang pong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatanan, ning kanwanan, at kalilisan na Birhen Maria, mikabos kami sana kaniting kasalukuyan ang pong apakabutan ming ligayang alanangga, king uli ng Yesu Kristong ginumi, amibiyem po mag-ari, kambemo, ang pong banal espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Panalangin. Lalo na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong o kabanal-banalan na induning Diyos. Kaya mo sa akong pisawili, ingaklis me kaya ka, king kaguluan mi, lumbagpus mo kaming ikabos, kinsablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Panalangin mo kami, onwa na Birhen de los Remedios. Bami lang nga pangatuliran na bangnan, ding piyangako ng Kristo. O Diyos ning pakalulu, pagkiran naman mula ring panalangin, ding alipan mong piyaparangal, kang luwan na alipan mong Maria, anti mo ang Hindu ang puan reyna. Pagkala mo sana king kapamilataning grasya mo, ing asoy wanda ka, ang poding kaparaming tao, keti king yatu. Layon kami sanang matanggap, ing alangga mong kayarian. Iti adwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, mi papo king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanapad mo king kaburianing igpamo, at dininan sikanan ni banal a Espiritu. Adwan mi kaya kayong pagkaramdaman mo ipanalangin, di taong manigapu at manyawad kapag nanan kaya ka, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Adwan mi ti king lagyo mo, king kapamilataning banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, ginuming mapamakalulo, uling malugod ka kaya kami. King ipay, ipamilatan mo kami. Kilagyuning pa, po Puno ng po ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
Ronaldo, kang Maria, gagale ket malsinta, uling yaing kekeng indo, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reynang matas dili. Ausan miyang birhenindo, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, king reynang matas dili. Ausan miyang birhenindo, malugod kekeng tutu. Si Claude Damo po. Dapat ning pamagtagulaling king Nona Birhen, kambening panalangin para king pangaulo na ning bansa. Keka o banalayin na ning Diyos, Virgen de los Remedios, amamaus kaya kami ban lumapit king anak mo, Santo Cristo del Perdon y Caridad. Ipayabot mi iting dalong ming manyawad kasaupan, at iaklis ing panigapuming mipakaluluan, kaniting masakit adaralanan mi kaniting panahon na iti. Balo mo la rin kasakitan at kaplas sangeni panamdaman mi. Kami maliligalig anak mo, king pamaglakad mi panamdaman mi ing pile kami kaya kaba na ning makaba, at alang kapiuhan akarinan ning dalumdum. Panamdaman mi balamo mo ing dalumdum, yana ing mimiral ngeni. Panamdaman mi ala kaming akarapat patok ng king pamagari na ning dewakan, antimo ing kamandag ning sama, kasakiman, pamangandiriya, kayalan puso, kamwa at kayalan masabal agagapang kalupan na ning ubingan, ang makasadyang mikulapot kaya kami. Balo mo ing banta na king mabilo gayato, ning sakit at kamatayan, apani bata ning kaligaligan mi. Balo mo na ring kapanyiran at kalaraman, aaldoldo, pupukul da kaya kaming anak mo. Balo mo ing gagapang pamanamuyot, ning bastos at makapanasakit ayamano, at dapat, at tuturing danamong makatula, katanggap-tanggap, lalo pakyapusan dana ring dakal ataw. Balo mo ing mapanyam sa maupaya, ring alang Diyos sa dayuhan, karing dagat mi at king bansami, manabuso karing yaman natural mi, at dadakurak king dignidad mi. Balo mo ing korupsyon, marok akapagnasan, pamaglinlang, kapamiraitnan, kasakitan, ahayagan ng mipaboren, king paralan ning pamisane mi, king politika at pamanintunan. Malugoday indo, pagparalampo mi, isitsit mo sana king anak mo, king ing alak mi, makukurilyo na. Abating mi na ing yumo at tula, ning pangayanak ming pakamalan mo. Makatibis na kami, malulumod na kami, iligtas mo kami pagparalampo mi, ipakit mo kaya kami, ing metong kang indong malugod kaya kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Nganing gagawan miya iting dapat ming pamagtagulaling keka o kaluguran na indo. Akwan mina, king saupan mo kaming munye patutu, king pamibalik ning kagalangan, king biye katuliran, kapayapan, integridad, king bansami. Manano na sanang ing mangabos sa upaya ning katutuan, managumpeya king sablang kalaraman, kapanyiran, at mapaglinlang akararaptanan. Manano na sana ing mabiyadanom ning pakalulo, patdana ing durulok alablab ning kamwa, pamikasama, pamanasakit at pamanyalipit. Manano na sana ing bayong pinanari ning kapayapan, at ang alandering sabla, manamdaman king alalang akarapat, at manano na sanang ing hustisya at kapayapan, dalawa nala ring balang puso. Manano na sana ing pangabulag king dewakan, at kayalan ng panamdam ning pangakalat kalaraman, pasampyo, pamanyapat pamagiganti, pamanasakit,
at marok, panasbuk, maulo, king kapamilatanan ning pamanagkil, ding malugod, agamat ning anak mo. Isublime kaya kami, ingkalam ning luwaning pamanyisi, ingkalam ning pamagbitkil kasalanan, at ingkalam ning kapagpakumbaban maglarin king kasiran at perwisyo, ding kasalanan adepatan mi. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King pamamugen na ning anghel, king pangatao at king panga-Diyos, misasan metong la king sepupunan mo. Saupan mo kaming makapagbalik king pamisasan metong king bansami, ami sa sagsagan pauli ring dakal at mayayaliwang kasangkanan. Balo mula ring isla at amanong siswan mi, at kultura ra ding rehiyon ami kakaliwa kaya kami. Balo mo muna man king ding sugat ning misasagsag at marinat a politika busal mi, makakalat at malalam na la. Balo mo ring bangin, kami kakawani, pilatan ding pakakalulu at makwalta, pilatan ding tahimik mong kekaldan at ding mayupaya at maimpluensya. Balo mo muna man king deting isla, misasan metong la king banal alagyu ning anak mo. Balo mo king sadyami ning iyagkas ing metong mong lengguwahe ning lugod. Bayo mi papigmula ning samba kwalta at tibandyan a epi pagalan, pamamatakot ning pamanatili at pamipasa sa aking posisyon, king altar ning sama, panagkas, palmura at marok a panasbuk. Manano na sanang deting pamisagsagan kagulutan mi, kasiping mi, busal mi at king arapan mi, malasola king kapamilatan na ning upaya ning banal a krus at kamataya na ning anak mo. Uling pauli na niting waga ning krus at tagpuan miya ing kapaldanan at kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Linakad na kabusal mi, antimong meto nga maglakbe indu, kaya kaba ning istorya mi, ban manatad tagumpe, kaya kami. King pamakilaban, karing kasalang mi, at pamipabalik karing mga bating akalayan mi. Kaulan mo kaming anak mo, ngening kaya kaba na ning pamaglakbe ning kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Ban parati yang atatandanan, ing pahintungulan ming banwa, maninaya kaya kami. Potang ing kasalpantayanan mi kaya ka malilibakya, at ing kapanayan mi banwa pikatolande, ring mayupaya karing tronora, ibalikid mula ring panimanman mi karing matamong mapamakalulu, at turuan mo kami, antimong meto nga indu, ing kapilanman, ing dewakan, aliwaya ing talwing amano. King ing tagumpe, mga intulid ya, king pastul ay anak mo, at kayamong bukod, king ing buntok na ning ubingan, malalagwaning madamusak at madaldak, antimo ing mi pangako na. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ewari kanita pang minuna may sabi na, ing ginuma nagumpeya, babo ning mabangis akasalang, ing dragon asambut ne, arakap ne at apatene, king saguling penandit, ing marok at ustuyang magbabo, dapot katataulian ing ginu, papanyambutane ing katutuan, ing hustisya, ing pamagmasakit at kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. At syuka king banala kapulungan, kabang paninayan deng tipa ring disipulo ing banala espiritu. Ipanalangin mo akam tan miyasanang pasibayo, ing kalam ning bayong pangabayit, banto ne makapibyebye kami, king upayang miyabye ke kami,
maging anak na ning Diyos. Manano na sanang ing pamikakapatad mi, pauli na ning pangabinyag mi, wasan, ituki, at ilumod, dating pamisagsagan a ibat kang Satanas. Manano na sanang ing kasalanan amana, ning pangmakasariling pamamintu king kaburian mo, mayosya king kapamilatanan ning daya ning anak mo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O malugod ay duning kapaldanan, makagani king alang dungis ay malan. Timawa ka karing sablang mansa, iba't paking penandit ning pangakaglimo. Panamdaman mi ing parusa ning kasalanan, abibekot mi karing katawan mi, karing pamilya at komunidad mi. Sasaingsing kami king sakit ning ala kaming akarapat. Panamdaman mi nangeni ing pamaglaso ring ulad, ang angat-ngat karing kaladwami, hanggang mabiye kami pa. Uling paing gulutan miya ing anak mo, at ika antimurin. May nalakad kaming dakal makagulong tore ning Babel, at may nalakad kaming templo para karing eto tong Diyos ning pamikasama at pamipagkamwa. Kelingwan mine ing lugod, ape nga kumike ka, at ing malambis alugod mo para ke kami. Kelingwan mi king ing yato, mi kabusya king kapamilatan ning pinakura, king kapamilatan ding papapaku keya. Kasa nasasawang payas lagke kami, king makaindu mong kapanayan, ikasana ing maging kasngawan mi king kaligaligan, at ing salami king kasiranlub. Saupan mo kaming anak mo, aanib ning banal na kapulungan ning anak mo, manatiling tapat king pamagtagulaling mikeka. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O ginuming Hesukristo, Santo Cristo del Perdon y Caridad, misasamban at mipapaligayan kambening igpa at ning banal a Espiritu, kukumuna ng mipnong lambis ning indong Virhen, tanggapan mo ing dawon ning ganap apamagtagulaling, king puso ng indumo, king kapamilataning upaya na naman ning banal a Espiritu. At ini pa, king banal a kapulungan, king silid, babo kanitang Pentecostes. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Keka kamingan, isubli mo kami king puso mo, at karin pabren mo kaming manatili, ang gana king kawakas sa naning panahon. Uluan me ing balayan mo, uluan me ing bansami, tirisan me ing buntok na ning ubingan, at tayran mo kami papunta karing bayong banwa, at king bayong yatu malambat minang pagdulapan. Ing malugod mong pangako, karing tapat at mangaintulid mong anak. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin king Virgen de los Remedios. Kanuanan ay Hindu Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, ngening aldo iti lalapit kami keka, ban adwan ing ayuda mo at kasaupan mo, antimong metong ayanak, apupulayi karinggamat ning imana, maninton kasngawan, lugod at lingap. Suluan mo kami, ban manakit kaming remedyo, karing problema mi, ban mi kakapayapan kami, karing puso at kaisipan mi, ban mi kakatahimikan laring konsensya at kaisipan mi, pauli na ning kamalayan mi, king abayan mo kami,
king pamanantabe mo, maglakbe king mayap, adaklat, papunta kang Jesus. Ipanigapu mo king anak mo, ing grasyang tutumi ng kailangan, layon ipanalangin mo kami, ban misa na yaldo, akwami ang asam baning Diyos, king banwa, kambe mo, manggaman king alananga. Amen. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, ginuming mapamakalulu, uling malugod ka kaya kami. Kingig pa, ipamilatan mo kami. Ing ginuman natili kaya kayo. At kaya ka, Antimurin. Bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang ginong Diyos, singig pa, inga nakating Espiritu Santo. Amen. Kaya po in presensya ng Ginoo, busal tamo, at ban maging mabungaya at makabaldugan, in kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan dari Mr. and Mrs. Salvador and Shirley De Leon, Rene Niño del Rosario and family, Jeanette Laksamana, Joel and Yan Obaldo and family, Carmelita Buwan and family, Angel Garcia and family, Susan Bongato and family, Gutierrez family,
Macabali and Caringian and family, Mel Ignacio and family. At para ka ring makapasubaling kapagnasan dari Fred Mercado, Susan Mercado, Cirilia David, Edeluisa David, Antonio David, Natividad Guevara, Leonor Hoxon, Cheryl Ann David, Lindsay Leoncio, Randel Leoncio, Audrey Leoncio, Simon Leoncio, Cherry David, Arceline Adriano, Nicole and Merce Kayanan, St. Jude Tadeus, Beth Delaney, Minette Ignacio and family. Para king masusi king Aldoning kayang kabaitan, Frelita Kalika. At para king malagwang kapaldanan dari Nelson Vitug, Aldex Angeles, Joel Miklat, Kay Sean Glover, Danny Delaney. Para karing maldang kaladwa king dari Shiraco, Lourdes, Marites, Erasto, Felicitas, Brigido, Raquel, Anastasio, Loreta, Lucia, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Jose, Juliana, Rosario, Joselito, Fred, Macario, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Leon and Aurea, Bill, Manuel Sr., Nelia, Alexander. Iabi tala naman po kung kaya katamong intention, kapasalamatan dari Reynaldo and Remedios Garcia and family, Dan and Criselda Barrett and family, Dian Jeng Angel Bondok, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan OP, Sister Socorro Lucero OP and community, Kenneth Ray, Luis Mari, Eliza and Luis and their families, Nida Di Marucut and family, Victor and Erlinda Tiglao and family, Paulo and Pearl Velasquez and family, Erwin John and Julay Humadiao and family, Jojit Manarang and family, Mary Ann Ubaldo and family, June and Ditas Gutierrez and family, for the intentions of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the safety and protection of Celso and Vel Velasquez and family, for the complete healing of RJ Alonso, Belen T. Gonzalez, Randy Sarmiento, for the eternal repose of the souls of Engracio Garcia II and Pasita Guevara Garcia, Crescencio, Pacencia, Ricardo, Vicente, and Raymond Sonco, Beatriz Ocampo, Josepina David, Martina Manluku, Marian Bondok, Dante Sonco, Sister Mary of Sacred Heart, OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildos Maria P. Maramba, OSBD, Elydia Titienko, Jane D. Ochenko, Reynaldo Songsong, Silvestre Sunga, Ed Lorenzo Manarang, Roberto S. Ibe, Ligaya David, Jaime David, Carl Jairus T. Gomez. Makiabeta mo po ngeni king pamagkanto, king dalit apamuklat. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay Kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta.
ginutamo, king lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutamong Heso Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing pamakiyagom na ning banal ay Espiritu, manatili kay kayungan. At keko antimurin. Kaluguran kong kapatad, batamong maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala rin kaya katamong kasalanan pagsisyantala, at panyawad talang tawad king Ginong Diyos. Iyag kastangining miyag nanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Dios sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip, amano at dapat at niyayaliwang kakulangan, uli nito'y panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo kuking Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king Ye Alananga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, king mahiwaga mong pami talaga, ing kekang Santa Iglesia, kailangan niyang makirake king kasakitan ng Kristong kekang anak. Ipagkalugmay ing espiritu ning kapibabatan at lugod, karing liligaliganda da, pauli na ning kasalbantayanan da keka, banketa parati lang maging tutu at tapat asaksi, king pengako mong biye alananga. Iti adwan mi, king kapamilatanan ning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiye at mag-aring kambe mo, king kametong ananing banal na espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibot, kimumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. King uliyo, kakong kapatad, makapagsalita ko tungkol kaya kaming Apolos. Ginamit kong alimbawa para kaya kayo, ing tungkol kaya kaming adwa, banabaluyo, ing buri ng sabyan ning kasabyan. E kayo luluwal king pisasabihan. Ene sukat kampiyan ning ninuman ing metong ataw at pikasaman ing aliwa. Nino ing ninye kapahintulutan ban magmaragul ko. Nanong atsuke ko aemo sa tinggap ibat king Diyos. Bakit magmaragul ko? Balamo mo, ingatsuke ka, ibat king Diyos. Mabandi na kayo. Ing sablang bagay, kailangan niyo at syunangan kaya kayo. Ari na kayo pala. Ikami, alike po. Wa kaburi ko, nung ari na kayo. Ban kanito, maging ari kaming kayabe. Uling king pamalik ko, ikaming apostol, pinili na kening Diyos, bang maging peka mababang dili, karing sablang tao. Miyatulan mate, arapanan ng publiko, at antimong pialben, para karing sablang angel at ding tao. Meging mangmang kami, alang-alang kang Kristo. Dapot, mga biyasa kayo tungkol kang Kristo. May na kami, dapat mga sikan kayo. May libak kami, dapat may parangalan kayo. Angga kaniting kaorasan, danupan kami at mau. Halos alaking isulod, mga tampalasanan kami alang tuknangan. Magabraking alang patugot, ban eke mate king dano. Panuwanan milaring tao, ning panyumpara kami.
Mipabata kami, ning panasakitan da kami. Ike makibat marawak kaamano, ning lilibakan da kami. May ngari kaming basura, ketiking yato. At pek mababang uring tao, ang gakaniting kaurasan. Susulat ko iti, eban pakarinayan da kayo, nung eban iturura kayo, bilang anak kong pakamalan. Agyang may kaapulo kayong libong maestro, tungkol king pamibiye kristyano, atin kayong metong mong tataw. Maging tatayo ko, king pangayagom yu kang Kristo Jesus, king kapamilatanan ning pamanaral ko, king ke kayo, king mayap abalita. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Malapit yo ing Ginoo, karing sablang tapat mamaos kayo. Malapit yo ing Ginoo, karing sablang tapat mamaus kayo. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang tapat na. At malam karing sablang dapat na. Malapit yo ing Ginoo, karing sablang tapat mamaus kayo. Karing sablang king katutuan mamaus kayo. Malapit yo ing Ginoo, karing sablang tapat mamaos kayo. Pagkalubno, ing kapag nasando, ring sablang makitakot kayo. Pakiramdaman na naman, ing dalungdo at iligtas na lo. Ingatan nila ning Ginoo, ring sablang malugod kayo. Dapat ding taong marawak, lipuna na lo. Malapit yo ing Ginoo, karing sablang tapat mamaos kayo. Parati keng pupuryan ning Ginoo, pabustan ning meto ketawan, kayang puryan ning banal ng lagyo, king kapilan paman. Malapit yo ing Ginoo, karing sablang tapat mamaos kayo. Kanako, pamintwanala ringamano ko, lugurane ngigpa ko, at igpa ko at ako, manuknangan kekeyo. At keko antimurin. Pamamasaking maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Misa na yaldo na ning Sabat, lalabas siya i Jesus king asikan. May nakdutla ring kayang alagad king trigo at sakara lulugusan karing palad da ban gigutan. Ngara ding mapila na pariseyo, bakit daraptan yu ing babawal ning kekatamong batas kingaldo na ning Sabat? Peki bata na lang Jesus. Yu bawari ba abasa? Nung nanong depata ng Aring David, ang ponting abe na inyang meranupla, linubya king balena ning Diyos, kinuha na rin tinape miyayayin king Diyos. Penga nala at sakano dininan ding abe na.
Labag king kakatamong batas, ing mga niya, karing tinabe mi daon king Diyos, ing ninuman subali mo, ring saserdote, tiglong na pang Jesus, ing anak na ning tao, ginune ning sabat. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. There is a famous Spanish saying which goes, comer para vivir y no vivir para comer. Comer para vivir y no vivir para comer. Ano pong ibig sabihin nun? Tayo po ay kumakain upang tayo ay mabuhay. Hindi tayo nabuhay para kumain. Yun po yung sinasabi nila, no? Comer para vivir y no vivir para comer. Kumakain tayo, we eat in order for us to live. We do not live in order for us to eat. Para mabuhay nga naman tayo, kailangan natin kumain. Di ba? Para manatili tayong malusog at malakas, kailangan nating kumain. Pero yung pagkatao mo, hindi ka nandyan, hindi ka nilikha ng Diyos, hindi ka binuhay para lang sa purpose na kumain ka. No. Ibig sabihin po, yung pagkatao mo, yung buhay mo, ay mas mahalaga. Yun yung unang-una. Yun yung ibig pong sabihin ng salitang Espanyol na yon. Comer para vivir, y no vivir para comer. In today's gospel, my dear friends, nakita natin, dumaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa isang taniman ng mga trigo kung saan pumitas ng trigo yung kanyang mga alagad at kinain nila ito. Imagine, simpleng bagay, pumitas sila ng trigo at kinain nila at araw ng Sabat nung gawin po nila yon. Araw ng Sabat at nakita sila ng mga Pariseo. Anong sinabi nila? Bawal yan sa batas. Bakit kumuha ng trigo yung mga alagad mo ngayong araw ng Sabat? At ano po yung sinabi ni Jesus sa kanila? Hindi ba't nung si Haring David, nagutom siya at yung mga kasamahan niya, kinain nila yung tinapay na nakahain sa templo na ang tanging mga saserdote lamang ang pwedeng kumain. So even King David, he broke the law. He broke the regulation. Alam nyo, marami po tayong mga batas, mga kaibigan. Meron tayong civil law. Meron tayong batas sa ating gobyerno. Batas sa ating pamahalaan. Batas sa ating bayan. At meron din po tayong batas sa simbahan. Ang tawag natin doon, canon law. Mahalaga po ang civil law at mahalaga ang canon law. Mahalaga ang batas. Dahil ang batas, according to Saint Thomas Aquinas, law is an ordinance of reason promulgated by the competent authority for the sake of the common good. Law is an ordinance of reason. There is an order of reason promulgated by the competent authority for the sake of the common good. Ginawa yung batas na naaayon sa logic, na naaayon sa order, no? Sa tamang pag-iisip. At para saan? For the sake of the common good, para sa ikabubuti nating lahat. That is the definition of law according to Saint Thomas Aquinas. Kaya nga, bilang isang mamamayan, kailangan po nating sumunod sa batas. Simple lang. Pag nasa daan ka, nakita mo may pedestrian, dapat dun ka tumawid, di ba? Kasi kapag hindi ka tumawid dun sa pedestrian, jaywalking ka. Sa simbahan, meron din tayong mga batas. Example, kapag nagpapabinyag ka ng bata, sinasabi ng canon law na yung ninong at ninang ng bata dapat Katoliko. Hindi ka pwedeng kumuha ng ninong tsaka ninang na hindi Katoliko. Anong ituturo niyan kapag hindi yan Katoliko? Tuturuan yung anak mo na lumabas sa simbahang Katoliko at sumama sa sekta nila. Kaya nasa canon law na ang ninong at ninang ng bata ay kailangan Katoliko at kailangan 16 years old.
Hindi ka pwedeng kumuha ng 16 below para maging ninong at ninang. Marami pa yan, mga kaibigan. Maraming batas ang simbahan natin, no? Hindi natin magagawa kahit anong gusto natin. We have to follow this law. We have to follow this canon law and this civil law, my dear friends. Pero, yung pinakahuling part ng canon law, makikita po ninyo, salus animarum suprema lex. Yun ang sinasabi ng canon law. Salus animarum suprema lex. Ano pong ibig sabihin nun? Salvation of soul is still the supreme law. Kahit daw i-violate mo na yung mga yon, yung mga naunang sinabi ng canon law, basta para sa ikabubuti at mabuting kapakanan ng kaligtasan ng kaluluwa ng tao, it is still the first law. It is the primary, it is the supreme law, the salvation of souls. In today's gospel, my dear friends, we can see the attitude of the Pharisees. As I have told you yesterday, these Pharisees followed the law of Moses word for word. They are very rigid. No? Very rigid sila. Kung sundan nila yung batas ni Moses, talagang word for word. Sinabi, Sabbath. But what is the meaning of Sabbath, my dear friends? Sabbath came from the Hebrew word Shabbat, which means rest, pahinga. At makikita po natin sa Genesis na pagkatapos likhain ng Diyos yung buong mundo, pati yung tao, no? For 6 days, according to the book of Genesis, yung 6 na sunod-sunod na araw, pagkatapos maglikha ng Diyos, yung ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos. Shabbat, rest day. That is why for the Jews, para sa mga Hudyo, sagrado po ang Shabbat, rest day. Bakit po sagrado? Dahil pamamahinga, araw ng Diyos, araw ng Panginoon. No? Ikaw nga naman, natutulog ka o kaya nagpapahinga ka, gusto mo guluhin ka? Di ba magagalit ka? Sa amin po sa seminaryo, kapag sinabi nilang siesta time, kapag sinabing siesta time sa seminaryo, it is sacred time. No? Sacred. Sagrado po ang siesta sa amin, sa mga pare at sa mga seminarista. Bakit? Dahil oras ng pamamahinga. At sa oras ng pamamahinga, kami po hindi lang natutulog, kundi sa oras ng pamamahinga, kami rin ay nagdadasal. No? Because prayer is also a rest. Ang pagdadasal ay paraan ng pamamahinga. Kaya nga po yung tinatawag nilang hesychasm. Narinig niyo na po yung term na yon? A hesychast is a man who rest while praying. Hesychast ang tawag doon. Ang taong nagpapahinga habang nagdadasal. Hesychasm ang tawag doon. That's why rest is very sacred. And we know, my dear friends, in the book of Exodus, when God gave the 10 commandments to Moses, the third commandment, ano yung sinasabi sa third commandment? Remember to keep holy the Sabbath day. Para po sa mga Hudyo, mga kaibigan, ang araw ng Sabat ay hindi linggo. Ang araw ng Sabat sa kanila ay Sabado. Last year, nasa Holy Land ako. No? Nasa Israel po ako. Friday night. Pagpatak ng alas 5 ng hapon, yung Friday, wala ka nang makikitang kalat-kalat sa daan. Yes, ganun po yung naranasan ko last year nung nandun ako sa Israel. Pagpatak ng alas 5 ng hapon, Friday, anticipated na yon, considered Sabat na po yon. Wala ka nang makikitang tao at maraming sasakyan sa daan. Kaya nung umalis kami ng Israel, papunta ng Egypt, Sabado kami umalis. Why? Because Saturday is for them Sabbath day, rest day. No? Nakita ko anong klase ng observance yung ginagawa ng mga Hudyo sa Sabbath. It's very sacred for them. No? And they pray. Wala silang ginagawa. Nagdarasal lang sila. Yun po yung Sabbath. Kaya malaking bagay sa kanila yon. Pero tayo pong mga Katoliko, tayo pong mga Kristiyano, ang Lord's Day natin ay hindi Sabado. Because we are not Jews. Hindi po tayo Hudyo. Tayo ay Kristiyano.
Kung ang mga Hudyo, ang Sabbath day nila ay Saturday, tayong mga Katoliko, ang Sabbath day natin, Sunday. Bakit? Marami siguro nagtatanong, bakit? Bakit linggo? Bakit hindi Sabado? Anong araw ba muling nabuhay si Jesus? Anong araw ba yung resurrection? Di ba Sunday? Friday namatay si Jesus, Linggo muli siyang nabuhay. That is why for us Catholics, our Lord's Day is Sunday because this is the day when our Lord Jesus Christ rose from the dead. Muli siyang nabuhay. And it is sacred for us, my dear friends. Kaya pag Linggo, dapat talaga nagsisimba ka. Araw yun ng Panginoon. At ang pagsisimba, ang pagdarasal ay paraan ng pamamahinga. When you pray, when you attend the Mass, you should be at rest. At rest with the Lord. Hesychast, hesychasm. In the Gospel, my dear friends, these Pharisees got angry with Jesus and His disciples because they violated the law of the Sabbath. And as I've told you, they follow it word for word, and they are very rigid upon following it. Thus, Jesus points out a basic principle. In the Gospel, we can see that human need is more important than ceremonial regulations. Human need is more important than any ceremonial regulations. To free men from suffering is better than ceremonies. Tandaan po natin yon. Love of God and love of neighbor sum up all commandments. Kahit napakarami pang mga commandments yan, batas yan. No? Yung mga Hudyo, marami po sila talagang batas. No? Pero kung makikita natin, sinamarize ng Panginoon. Meron tayong 10 Commandments. At yung 10 Commandments, sinamarize pa natin yan sa dalawa. Love God and love your neighbor. At yung dalawa, sinamarize pa natin yan sa isa. Naging isa na lang. It's all about love. Ang pag-ibig, ang pagmamahal, nas nangingibabaw sa anumang klase ng batas. Kapag mahal mo ang Diyos at kapag mahal mo ang kapwa-tao mo, mas nangingibabaw po yun sa lahat ng batas. Love of God and love of your neighbor sum up all commandments. Faithful love is the mark of true worship and covenant relationship. As the prophet Hosea calls to Israel, for it is loyalty that I desire, not sacrifice, and knowledge of God rather than burnt offerings. Kahit damihan mo yung offering na ginagawa mo at binibigay mo sa Diyos, kahit damihan mo yung inaalay mo, kung wala namang pagmamahal sa puso mo, walang kwenta yung mga inaalay mo. Yung mga Pariseo, mga kontrabida sa buhay ni Jesus, sumusunod nga sila sa batas ni Moses. Pero may isang kulang sa kanila. Ano yon? Pagmamahal at pangunawa. Kaya kung wala kang pagmamahal at wala kang pangunawa, baliwala ang lahat. Talakad tapo. Padalangin ding malda. Ginong Jesus, pag nasanmongan maging apostol ding sablang Kristiyano, ing balang metong magpangkingkalam atinggap na. Itubod me ing kekang espiritu, ban pasalan at pasik na nga na kami. Ngaming manalangin, Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. Ulitan tayo po. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. Omi pa akong Ginoo, maralas ikakarinira ka. Sa likod mi man, yung kabilyan mi bilang Kristiyano, tatakot kalyan ding makayatong tao. Dinan mo kiyasan ng tetagan, antimo anong makananula rin kaya kang propeta at apostol. Ipanalangin mi kaya ka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. O may paligayan na Ginoo, biralag mo ing pamalak mo, dikil king kaligtasan karing kasulatan. Ipagkalog mo king kalupan ng anon ko, ng reyna ng Ethiopia, makatuklas king metong a Felipe, akapamilatan ding kasulatan, ipalino na kaya kami, ing mayap a balita, ipanalangin ni kaya ka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana, ing kasalpantayanan, karing tao. O Ginoo, kaya kayong talapagligtas,
Ipagmaragulming mapipili king tegawan na babae at lalaki, karing anak ka magbinyag. Maging impake sa karing dakal, kapamilataning pamanyalbag ming kasalpantayanan, karing pusura. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana ing kasalpantayanan karing tao. O mapamakalulong Ginoo, ipanalangin nila ring sablang mangiling king banal mungaldo. Mipakit sana karela king itiya ing masayang oras, ning pamit ipon-tipon ding mikakapatad king balayan ng imparo. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasana ing kasalpantayanan karing tao. Ngayon po adwan tamo po yung sarili tang kapag nasan. Ing kaya katamo pong mass sponsor, Josephine Morales. O igpaming at subanwa, ausan mo kami, iban makirake, king obra, ning kaligtasan. Mapigkatiwala mo, king dibinong anak mo. Itubod may kaya kaming espiritu mo, mi bayo, kanining karing mataloting labing adwa, papunta king matena kanay apostol. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawon karing damat mo, king ikapuri at kaligayan ng kayang lagyu, ing kaya katayang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang tanggapan mo sana reting panalangin at ayin na darawod mi, manano na sanang ding daralan kaligaligan, pauli na ning tapat dang kasuyuan kaya ka, takman daing tula ning pamakisan metong king karelang sakripisyo, ketang kang Kristong anak mo at atalastas da
king ding karelang lagyo, makasulat la karing banwa, busal ding karing pinili mong balayan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Hesukristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya ke kayo. At keko Iyat antimurin, na ring puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayo ing ginuwa, Diyos namo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa. Diyos kingalananga at lubos mayupaya. Emo kailangan ing kapuryan ipayabot mi keka, uling iti makaragdag king kalam mo. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka. King babyeming kapuryan keka, ikami mo naman ing makinabang, at ikami mo rin ing susulong king kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak. Uli nanita, kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ing kekang ligaya, layin makiyabe king alang tuknang dang pamamaya kapuryan keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o igpa, ikang panibataning sablang kabanalan, uli nanita pagparalampumi, pabanalan mo na sa narating ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Hesukristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat yakeka, piraso ne at binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan iya iti ikayongan at kananye, itiyain ka na akong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman, kibat na ningapunan, kinwa na ingkalis. Pasibayo yang pepasalamat keka, at binyan na ingkalis, karing kayang disipulo, at ngana. Tanggapan niya iti, ikayongan, at minom kayo kaniti. Iti ya ingkalis, ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para ke kayo, at para karing sablang tao, banketa mi patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Ama, ing kamatayan at pamanyugli ng mebiya ning anak mo, darahon miya kaya ka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamuhamu, king ikaming ansanang may sulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, i Florentino, ing kaya kaming Obispo, i Pasiano, ing kaya kaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawa na at maninayang subling miye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo ngan sana, king maligaya mong harapan. Pakalulwan mo kayangan, gawan mo kayangan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Virhen ay induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang banal ay esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe ng Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding hanggang Dominikanong Santo at Santa, at ding Tomasinong Martir, at inupad king malmong kaburian king kayakaba na ning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu kagom ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alananga. Ngini manalangin tamong mitnong kapanaligan at lugod king igpa, karing ama nung tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanan ning kekang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan at biligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Oh
Apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko yang babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan me ang pangbilugan at pangking kapurian mo, ikang mabibiye at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sanang kapilan man kaya kayo. At keko ang timurin. Bakit tamo po ngeni, ing may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo man. Kasalanan namin yato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, O Pagkaraming Diyos, aming lalako, di kasalanan namin yato, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami, O Pagkaraming Diyos, aming lalako, di kasalanan namin yato, ibiyamuke kami, ibiyamuke kami, hingga kang kapayapaan, hingga kang kapayapaan. O iniing kordero ng Diyos, o iniing milalako king kasalanan na ninyato, mapalad na rin mayayaws king apuna na ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keko. Dapot yagkas me nga mano mo, kumayap na ako.
siklaod tamo po. Panalangin kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manwalo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mo keng salang sang king dewakaning mapamirayang demonyo. Pagamuha mo mikeka king lupigane sana ning Diyos. At ika, prinsipe ring ehersitos ning banwa. King upayang tinggap mo king Diyos. Padulundungane king impyerno'y satanas. Patanireng aliwang mga rawa kay espiritong luyon-luyon king yato. At manintun king kasirandaring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Horacio Imperator, laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamateno karing dakal a tao. Ipanalangin mi, antabayanan mo lo, rin taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo, ring doktor, narsis, ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi lo, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la, retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayaw na biye. Pagkalamosake kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikeko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat ni iting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamalatan ng ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang po ang maagari, kambe mo at king kametunganing balalay Espiritu, Diyos, manggaman king alananga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos, emo sana ipisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi. Iti nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan na Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Padre Pio, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O igpaming manugut, kapamilataning upayan iting sakramento, pasiknangan me king katutuan ingke kang balayan. Saupan mo ring tapat mong tawan daralan kaligaligan, ban mamusan, karing karelang krus, king bakas ng Kristo ng anak mo, at busal ning karelang kasakitan matulalasanang mayawus Kristiyano. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
At kaya ko ang timurin. Bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang Ginong Diyos, igigpa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaon ne, kume kayo king kapayapan. Salamat, King Dios. rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are
to those before and to their children